Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Ba akaba sanak, lai sehat-sehat J. Semoga sanak nan menonton videoku dalam keadaan sehat, amin. Video kaliko ajomin buat dimulai dari Balai Basuh. Jangan lupa sanak di subscribe channel ajomin kodir. Dibagikan ke sanak kita nan lainnya. Jangan lupa di follow akun TikTok sama Instagram CCTV, Pariaman Sanak. Tonton sampai habis yo sanak. Selamat menonton. Ado sanak ajomin warga Sikoto. Kalau ado ketiklah di kolom komentar sanak. Sabalah kanan ado yen satu Padang Pariaman. Sabalah kanan ado SMK Sosial Pariwisata.
sabalah kiri ado tugulin patosana.